Hallelujah. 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 Asibe. Ngizocela ke umfuso kangcono asibe ekhaya. Heavenly Father Nkosi Baba wethu ongcwele siyakudumisa uNkulunkulu namandla onke siphakamisa Nkosi amandla bukhulu bakho egameni lika Kristu Jesu waseNazaretha uNkulunkulu ongcwele uNkulunkulu namandla onke Baba wethu namandla usenguye uThixo onamandla onke usenguThixo ungcwele wena wedwa awulinganiswa awufaniswa letha mayingcwele sikalubana wenu wababa kule ndawo sikalubana wenu nyakasha ngamandla akho nyakasha uNkulunkulu wethu namandla onke twala lihle linamandla twala ligcwele wewethu uNkulunkulu namandla uthele mfani kwakho nangaphambi kwakho kusange kube khona Thixo kuwe wethu mele kudunyiswa kuwe wethu mele kukhonzwa maya kaNkulunkulu anamandla khalanganya nathi simema wena ngoba ngaphandle kwakho asinokwenza uma wena ungekho thatha indawo kaThixo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha yonke imimoya ephakamayo yehla yonke imimoya ephakamayo eyakuthobela egameni likaKristu Jesu waseNazaretha in Jesus name. Hallelujah. Hallelujah. Siyabulela mfundisi wami Nkosi kusikelele siyabulela kakhulu. Iyandihlupha ke into yokuba ndiqaphela into yoba abantu abakhoyo apha xa ndizodlulisela lo mboko ngaba bakhonzayo. Ndiyafuna ukusho ke kumama walapha uMagxarha ukuba siyabulela Magxarha. Siyabulela. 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 Ngoba yona ndawo efika ibe nomjile. Yabona abantwana bayakhuliswa ngecawe okanye bayakhuliswa ngenkonzo. Kodwa xa sesifika kule ndawo yona ndawo le efike kube khona unomjikho. And ndiyathandaza. Ndiyathandaza uba uThixo ingaske angasinceda sithilakalelwe. Inkonzo lesingayo ebangela uba sibe khona apha ayiqalwanga ngamaXhosa. Le bangahamba bokugulisha ayiqalwanga ngamaXhosa. Lesingayo apha ayiqalwanga ngamaXhosa. Yaqalwa nguThixo noAbraham ngoba iyona ndawo sentshilo efika ukuhlonipha inkolo yomzali uThixo akusikelele phila ngalonto. Ayonto eyenziwa nangubani yiyo lento ndisithi ufike kuqhawuke kwahlukane. Siyabulela uphila ovumileyo ngoba sikho ngoba evumile. Hlonipha inkonzo, hlonipha inkolo yomzali. Nawe uThixo hambe nawe akukhulise ngalonto. Ndizo nikezela ke kumfundisi class athatha indawo. Ayosiphakamisa. Noma ifu ingangesandla imfula enkulu Iyeza. noma ifu ingangesandla enkulu iyeza noma ifu ingangesandla enkulu iyeza
ngengoma eziqhelekileyo. Amen. Ngenxa yexesha. Ixesha lesityebi kwasoma siqale ngo-11 apha. Into kaDisemba ininzi. Singamadoda wena nabantwana abaninji. Abantwana bafuna iimpahla zeChristmas. Sawuba ngootata ngoku abangahoyiyo. Sikhona. Amen. Le program yethu siyikhaleseni ngolona hlobo. Uba ukhona utata bathi xa besiya kuye namabhada bathi xa befika bemophula amabhada bafika imvala seyifile bengakwazi ukuyophula yona ngoba yathi akekho nothatha ubomi babo ndingavumanga akekho negunya lokuthatha ubomi bam kodwa ukuze ubomi bam busebenze mandophula. Hallelujah. Mandibethwe mandihlatywe maliphalale igazi ukuze nawe xa undilandela wophule. Wasiqhekeza qhubeka nomlomo wasiqhekeza. You are in pieces, irreparable pieces, ngoba uJesu ufuna ukukusebenzisa kodwa uma uzofika unguwe uthi ndiyamazi hayi awukabi nguye vuma ukophula. Amen. Vuma ukophula wasiqhekeza into pieces qhubeka nomlomo wathi akusikelela waqhekeza bamba nomlomo akaqalekisa uYesu. Ngihlanga ukuthi abantu abaqalekisa ngoYesu ngabathakathi akaqalekisa uYesu. uYesu uyasikelela uthe akuba ewophulile ubhuti lomzimba awubonisa ibandla zokophuka wasikelela. Amen. Because victory isekophukeni. Hallelujah. Impumelelo yobomi bakho noKristu vuma ukophula. Vuma ukukwaqaza sithe emampondweni boqoswe amathamba uthanda ungathandi because you are 18 days. Ndophukile nawe uzokophuka. Mhlawunake ukuze wophuke. Amen. Idlamna ukuze wophuka ungabi nankani. Idlamna ukuze wophuka xa kuthiwa makuthiwe ungathethe yakho igospel. Amen. Idlamna awutyisoka uthe I'm the bread of life. Babaleka uzobanika ngelast supper because uyahamba uthi ndicela ninditye. Amen. Ukuze nidingele ngaphakathi. Athi uGalatians, it is no longer me who lives, but Christ who lives in me. The life that I'm living by faith. Nobody more ndihamba ayindimo hambayo. Christ inside me. But ndibona mna kodwa kum ngaphakathi kugcwele uKristu ngoba ndidle umzimba kaKristu wandibulala wandophula kwaphela ukuzazi bafuka uKristu. Qhubeka nomlomo ube ready ngoCorinthians sawuyeka. Wathatha indebe wabulela wabanika esithi selani kuyo nonke. Lalela ungabi nomlomo senza umnqophiso. Jesus wathatha indebe phamela
wayehlatyelwa sefile uhlatyelwayo uthi ukufa kodwa akuthethi ukufa kodwa akuthethi something from me must come out, must ooze out. The secret to save athina uJohn xa ithetha nansi imvana kaThixo ethwala ithathe sonke isona sehlabathi uthi ukundixhoma kwenu nokuba ndithi kugqityiwe ayiphelelanga apho. There must be something that must come out of me. Uthi Lupita ndizoyeka uthi sikunika esinako igolide lesebenzela sinako wenza ngamabo uThixo wathi makahlatywe noba ngumdlwenguli ulazi igazi lafika kuwe uthi noba usejele igazi lafika kuwe uthi noba ulisela igazi lafika kuwe ngoba maliphalala limgqiba kumhlaba isotsha kuthiwa lagijima lathi amen lagcwala umhlaba wonke Jesus labetha indoda eyayinamehlo adijejileyo abuya amakwiposition ngoba umcimbi usegazi umkhokhisi usegazi awukho sekuhlabelele umkhokhisi usegazi awukho kutheni ndisindisiwe umnqophisi usegazi. Do you understand the power and the mystery of the blood of Jesus? Yalazi igazi likaYesu amandla egazi likaYesu nemfihlelo yegazi likaYesu lahlamba ijoni ithi lantandi igazi kuthiwa lakhazi bathiwa akho umuntu ophinda sakuziyela thina hallelujah akho umuntu ophinda siyena uthi Hebrews as I'm standing here akho umuntu undiyelayo kuNkulunkulu. Amen. When I sit down and pray I know the blood open heavens ngifuna ukuthi apha ekhaya amehlo engimakazibeka. Heavens are open. Amen. Great things are going to happen. Amen. Amen. Umnqophisi omtsha wokuphalala kwegazi likaYesu. Ngena kwiCorinthians. Ngihlala phansi for the sake of time. Let me go over with you again. Lalela ke. Sithetha ngendoda apha yayingekho nomlo noYesu. Jesus. Indoda yayingekho during ixesha likaYesu. Umpostoli uPawulos. Asithethi ngaPetros ye. Sithetha yifa kuPawulos kuthethana. Into ebeyenzeke kuMatthew nakuPawulos eyithetha. Let me go over with you again exactly what goes on in the Lord's Supper. Mamela. Exactly. Utheni ke ngoku xa uthi umntana kaThixo uThixo engakwazi ukuRithixo uThixo umrivilela izinto ezenzeke ebekade ngekho amrivilela izinto ezikwipresent amrivilela izinto eziya kwifuture. Amen. I have received instructions. Mamela wayengekho kwisapha ngokaqhekezayo uthi lento ndifumene ingumthetho instruction a command not intando yami ndifumene as a command ukuba makwenziwe ntoni from the master himself and from kuYesu himself. What else? Bafumana ngoPetros uyifumene kuYesu kodwa wayengekho. Zingaphi izinto esizifumana kuYesu kodwa sasingekho. Evuselela umnqophiso uthini wena upho wakho umnqophiso ngopho wakho umnqophiso ngopho wakho umnqophiso lolupho lakho uphawu elithi nansi inkosi ivivila into engazange nibe khona ngokuyazazi senzeka uthi ndifumana from masters God I was not and pass them on to you. Ndibithisela kuni Gentiles nansi grace beningekho Gentiles ndiyaninika ubuyesu xa izohamba wenza umnqophiso ongasoze ujikwe mntu ngoba igazi lakhe linamandla isonka sakhe sinamandla. But when you eat
Jesus. Sugoba inhloko uzile. Sugoba inhloko udubele ngathi ngimumuyisile. Ubeka into enhloko ude wenza izandla kanje. Yithi this bread is not a bread. I'm eating Christ. Amen. I'm eating Christ. When I beg umfundisi, sugoba uthathe, take the bread and say, break me, Lord. Oh, hallelujah. Break me, Lord. Jesus. Unale usithathe, usiqobe, break me. Ngoba nawe waqoba. Ufake emlonyeni. Not le yogijima ufake emlonyeni. You don't know the meaning. Hey, sithathe isonka. Uthi this is not the bread. Waba ne-evidence yokuveza igazi balenze ntoni kuye. Wathi, my son, sit at my right hand and judge the world. Nazosuka ngophiso omtsha efuneke igazi kaYesu ophilisayo. Aselufumene lo mnqophiso uyakuthatha from John 1:16 singayanga athi xa sewudle lo mnqophiso ndiyakuthatha ndithi from glory to glory. Amen. From gift to gift, from favor to favor, from glory. Oh my heavenly Father. Athi from spiritual blessing upon spiritual blessing. Ngoba xa unomnqophi athi kune gift yakho am-adding another gift. Athi kune glory oshayina ngayo am-adding another glory. Athi kwesi spiritual blessings onaso am-adding another. This is what the Lord is doing. Amen. Amen. This is what the Lord is doing. Amen. Lo mnqophiso azowenza apha. Umnqophiso. Don't mind about God is trying to do something. Allow him to do. So talk ukudla. So talk istyle. Talk ujesu ozowenza something. Amen. Talk ubomi banja phakathi ozobufumana. So talk ukuthi bekunciphe kanjani. So talk ukuthi kuthiwa ngaye sifumbele ukuphila. Amen. Ngaye senzelwe umnqophiso. Ngaye ube yimfu yokufumana umnqophiso omtsha. Ujonge enye into ke ngokwena. Khawuthi ke bo ndizokwamkela umnqophiso omtsha. So that ndizohamba ndichaza kanje. Ngiphethe kanje. Amen. Yemfihlakalo Zulu. Lisebumhla banesi bakaphaka. Nkosi kakhulu Thixo siyabulela Nkosi ngezwi lakho. uNkulunkulu wethu ongcwele lithethe Nkosi ngomntanakho. uNkulunkulu wethu onamandla othi wena ezwini lakho alibuyeli Nkosi ngelambatha. Thixo wethu ongcwele siyabonga kakhulu kaNkosi egameni likaYesu waseNazaretha. Amen. Ndizocela ke umfundisi uVelembo ezengaphambili egama likaYesu. Umfundisi uMangqola ezengaphambili, umfundisi uMakandla ezengaphambili egama likaJesu. Nabanye abantu ke Yeah.
Hallelujah. Ngimthanda kakhulu Yesu, uyayinceda impilo yami. Yona nto ndimthanda ngayo kuba wandithola. Hallelujah. Into ebangalibake ndinike obubungqina bokuba ndiyamthanda uYesu. Into yokubana andizuba sangena igqityiwe le nto sizawuyenza ngokuthina. Hallelujah. Sele yenzekile. Sele kuthethiwe kwagqitywa. Kuphela nje kubana sizawudlisa isidlo senkosi bazalwane. Hallelujah. Kumhlatibelo ke namva utata uGlass asithi basingacula amacula ngasibayo. Hayi sizocula tata.